Insi ya morokerio ya Baibuli. Wiyake gima mwansi omurigereria abigetasini kiandizi TV ne mambingia na ndenya saya twancheire atokumerana asomoroberio bwensa kia bono mambia good morning wakire byo mwansi omurigereria andonsi asegendete kubwatia omoroberi bwensa kia korwa ekero tsariki chire 25 chumutinyo gatano narimo omwaka bwechiri bubere 24 ngakikwa kiro mwansi omurigereria pine location yago omanye nga kie wiki yeiga bweroberete nga kiritukeriga bweroberete ekero metenga litukeriga ria Jumane nelitukoli bwata mangana mange asense ya Kenya ayenga yote ite kubwatera litukeriga korwa onye kwa kwenda seke bago kiago manya somoroberi bensa kiabona mambia onye kwa bere kogwikira na ororo na bobo igo nayo gusangana inche elindo manye na wachakire ekebago kyabwo onye gwabere ko gwikira na se chiro manyenga ne chiro location yagere ekero metenga wiki yeiga ne wiki lyo konjaranga Bible bono to kuminyoka ninka gali kyagerana ki abana babere bagocha ase omutimuko mokeigo ene wiki lyo konjaranga Bible bono ebagukwana mono konye mbategerete mo especially asa Bible bari konya abana babo bari ase chiskuru chiri chechi boarding wana iga babere bakoira nanka eliyo gibone lichire nyomba kali mete bono mambili mote mokorwanira no mwana kajanga ateta watch cartoon na haino tagegerero murubiri gete lakini korende ansi ni gotoko barigane bene nimetenga aboro kyabono abariko nyabago togereria chistairs bono ntochitorati moka bono ninjengo baogereria hitogo soka mwalimu dads nimetenga kwa bere gokoira nanga Madam Emily Onderi nimetenga bono no mutimo komore mokeigo asegeka kie wiki yiga mumanya gochikoba mukwiranira obokoriri weno korende atoko barigani mwensi asomoroberiga elinde tobetogosanga asobwamo amashabike itonsipi korwase orogongo rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira chi county chonsi emerongene na isana na ibere asense ya Kenya nigo toko barigani bene elinde tobetogosanga tokomanye na raia betekago korekana kuroli tukotobete togotigana boigoro goika emambia ya bono iga manchi omurigereria nga nimeteri tukerigaria Jumana somoroberi bensa kyani gotobwate chintunda isato asentune ntangani tokomurekera aliagendete gokorekana na baigo twakwane ya mase mona yo manchi omurigereria baiga sentunda ya kabere tomurikira sensemo ya magazeti entunda ya gatatu tomurikire amangana arengete obo chenwe kirtometenga Wabachano no wenye nchoke gima ase tomenyete ase chinga cheito ase mebere yaito agaiga somoroberi yo manchumuri ngo chitori twara komanye igoro ya marwaire ngakyo gwetanga kurwasa konyora marwaire ayo ngakyo konyoro bogweni ase bali babere bagoika konyora marwaire ayo ase korende boigo ngo chitori twara arigereria nga ndagera kichiri omwanchi omurigereria obwenerete koria meta bando squeeze babeire nga kelia konyora kere bwango na kyo konyora nga akoria igasomoroberi wensa kento pateri tukobona irigaria Jumane tokosemya nga ayo mwanchi omurigereria ndagera kiri obwenete koria bona igabona abana bali school wasibare isiko ndagera kiri obwenete koba lakini korende kero kurigereria sense ya Kenya amangana abeira mange finance bill ya bere koleta liberera tobirto kwene kikorobekana abakenya obugimamba gendete kokonga konyoranga bono muntu maybe konyoranga kune ebintu bigendete kokonga se ense ya Kenya chikampuni cha sekiro muntu siririe gasi yaye ebintu mbire bike konyora bikomo chanda konyoranga people are straining a lot anakiri tukoria rero mwanchi murigereria toimukege tambukero torigereri igoro ya mental health emechando yake bongo yabirige koletwa anene no goichorera na kwebirenge lyo konyora umuntu ekera go strain sana okonyoranga
birengali bya yokonyora nga byabire biko burukana na kiri twoli rero tobwate abamanyi kurase kinsemo abarabe bagutumanya igoro yengaki tokurigereria umuchando oboke bongo ningige koreta umuchando yo ngaki umuntu arabe kagutanga kubwatikana konyora umuchando yo ase obongo bwaye mampya rero mwanchi murigereria yekoraga ensa eyamone nusu abageni abumba begwikira nase studio kero torabe tugusangana barabo ase obwamo litkorerero metenga nelitkoli echiro nyakoe banjereria bange ntomera nabarabwike mambe tukuminyokani tugutuma ne paranga ebayererete bayikira nase chireri na intinga yerete ngikarana ase ekebago pine location yago wetrase namba yesimi ya 0792192834 so asensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kero mwanchumuri ntumetiri tukeri Jumanne anariri tukoriri ya Gen Z Vero beritia soko kora okorobekana komorembe igona boko manyanya Gen Z kogendete kumbwate bono mambia topini linge location yago nga yabantu bakumirana kero metenga address code by the way alisema ni black kero bago soka gari asechipara timedimba kabwate tiri chiko liriri kubwate kwachinga kyabantu bakorobekana kulende ntobeto kukumanya ase omoroberio obwensa kya bono mambia nabigori tukerigari ya Jumanne nerituko ababunge barabe bagotwara egeikaro ase oko mulikira amangana aliaringete finance bill onsi ntobeto kumurikira somoroberio obwensa kya bono mambia konde retari anenkerubo Frida nolio kanekia buna chibicha nelio giri agukira sole asenchera ya bene nere nyanchama Abigail atiangereri bageri gali ya bene gokoira sike bungo kelitko ekero turabito gosoma kurase gitabu kiemerenganyo emerongebere agosoma kwaye 13 ekero kibungo kegatebanga toba isa gwanja chitoro obaisa koba omotauka aramukia amaisago na enonyore endagira enyinge tabu kemerenganyo emerengebere wasoma kwaye 13 batanga toba isa gwanja chitoro obaisa koba omotaka aramukia maisao na enonyore endagira enyinge hato basakoba kwanchite chitoroka igima ramukianga maisao tugutobarange tiboka ekemambia soka gali siko liyango ekiagaranga ogende korara omuntu mutaka niganchite chitora sana ekera okugenda korara buli gali nigora nyare ko nekyanga ko gendere ko bumutatali korara guko mwanchu murigereria community nga ekero koraranga osoye bulire gali oituntu boborangeti tobusa korarera matago nebonete nga orambali birengerere byago omanye nga iboni nsi ikire nga kyobwenete kwerigeria tobusa gwikaransaga nga bona nyasaye na bakoleta nyasaye ni gago konyu muntu oli ogwekonya soka isko gali kero nsarara nga actually umuntu yatemire kurigia nere nari agosoima otebanga enchero umuntu yakobuka enchero umuntu yairwete gokora emirimo yaye tigansesenie emirimo yamagokaye iga abantu bali okonyaranga mwanchite korarira mato muganyete nga mugweta anduterekande ekero ko bumoro enchiringa buneyo nigo kwarigania obutaka gocha asenka yago gwese ase ori igonere buyanga gwe karakaria watu gutobarangeti akwanekia ngana kwara boli na basani nga rero ngaitogo soera onya kurigie bisoero nyasaye takugutiga actually ngana bakugosira erindo nyore kelioganitie asobogima bwao ekina kike bungo keli tuko mwancho murigereria kegoto segeta bono mambia nere buya kwerigeria nande muno nyasaye arabe kagweswana nigati kwendo mwancho murigereria ritugerigeria Jumanne nabango kumenya ngagabo nga Gen Z mbero bereti bwikiranu ekero bagendete kwamereria serikali ya Kenya nimetenga mashabiki eto akorwase chinse chiri cyangumbu mbaganete kagima kumenya nga
nkigego penya sense ya Kenya abono iga tubwata abasaye bakweruka nga Gen Z ntubwate nabari ba millennials babere bakubwatira naso kwamerelyo bakorerwe serikali asibegene tinga sense merie finance bill ebintu mbiroro bibwenete kokorerwa amoncherilyo elinde nga serikali ebe keguska bosyo kero kurigererio mwanchu murigereria babere bakorobikana ntoruchinga mara ibinse na enegetinga nachiko bakagokora amaoncherilyo lakini korende ugoikira bono iga ntoraba taraba kagotwara gikara nabasaya abo elinda bega kubakwanira nabayo kumania nga ningi kelibaganitie nabaraboni go berule nga oikababe bagosoka ase chipara timetirero musaulio mbwatetie emambe yabona iga timetie location yagonga yorabe kogosoka lakini gendo torabe tokubatebia se mambe yabona iga kurasomoro belibwensake ekero moko genda isko gali korokorobekana ko mulembe timoba mogosalia ebintu ikyagaranga chipale chiga chabere chikotumikwa chibesa chinyinge korwa serikali nakyo koranga bono ige bange komentwa nganiga niteko kwara magenderero nabo igo mubasa gusalia ibintu by'abantu mbaroro bakwiguru bonchelia inutara gali chipara ngora igo mokoro kurubikana kweno ko mulembe ekiriro keino kebege koigwekana nabo igo asabanya nyimbo abali batubwatetie emambia ya bono iga hiranga uri no mwana ogo oregali ase paragali otageto boene bwaye kindly egento mubwenete gukora provide security bune bwenerete barende gali bantu mbachaka gwaka namagena ntonyora nga mwabeire mugoita abana babantu isiko gali nyora nga uri no mwana otegemeire ne family yaye eyamate yaye ne muganete nabanko umwana ogo bunayo otegemete umwana ogo achagokonya matukabosyo ekero mugoita abana bali because esa korobekana kwa bere kwa kolekana ngatinga gukira bone yana bantu batatu babere bagosira ubugima bwabo yo etali korokia bichengia nendekero kurigereria momanye nga Gen Z mugo deal nero ekero ngana ne kyombe kirige tenendete obone bwa banyanyimbo aipoa ekero kego chikobwate nga ngobete ga kotalisa asieli ngobete ga goita umusauli okonyaranga already Gen Z babere bakomanya nga umunyanyimbo betega gwaka nyarebe bakaga kwa noyo umunyanyimbo betega gukore gikore iki noyo technology bagotumika tokumanya umwancho marigerere igonere buya okonyaranga bono bunabona iga ase abayiga basaba babere bagosire ubugima bwabo oikira bona iga Gen Z mbamaite nga munyanyimbo getenero okorete gentekyo mbamaite bakasinka yaye mbabwate bakie namba yaye yesimi mbabaite bakabayiri babo eyabeire akongo kigima akondo mwanchi murigere gentongere nabere nkorora ase mitandao temete go senche bika nabere ngokerora okonyoranga asaba saya baiga bakorobekana atenga chikali nchiri chikali gweta botko chinsa chiamarogo baiga chiaba kidnap abasaya baiga atimete inge yabasaya babakare koirwa agintu wararorira abasaya nge babere batatu konyoranga Gen Z bagosoka nga twarenge no musaya gete twarenga segete twarore gali gotobwate lakini konyoranga nerole a target ndoranga asama tukabwa ngoiga musaya naroro manyika nte na bile asa mba beta bagweso ke bakarosi bake grupu bakobeka nga serikali totete komanyanga ibiliari media se bilia chita kairo but na bete kagoso kigwabon lakini abande mbaroro to abere to koranga bako irwa timeti asibago chibairwa na ndolo basade nilikuwa nga Gen Z ba belire matesa iye ekegoli tobwate by the way eke kubera yani pressure yabe gukina nyarange skali yatirire echumbi yayiranire samachani yakendere igo ekegoli togo deal na kero kenege kongo mwanchi murigereria bali batete go deal na reality togo batebigento obeto ikirania onye gwatebeke make sure nga ekina kigwe ikirania igo ase bari bagokora ibikore bya kidnapping mwa kidnap abasaye mwaganya basaye na inde Gen Z basoke abakura ase mitandao mumanya kwirania abasaye tarige kora keke yamogokora igo kaya basaye bagali abo onye bagosoka gali ase street bakorobekana abako mochi abantu gete igo mbamaite kibagokora senseme yo tokaitenga abasaya bangi ngamba maitinge finance bill ko kwanera onyenga akero murai winsatete nga egento mwatebete no mogati eco levy mwatete to receive but we have done
kumbe bipenge mbiroro na inda senseme finance bill okoranga abasaye bari n'abantu bare informed nande nero byo mwanchu murigerera squeeze bune technology yacha ekerogo so ensemeri emitandao kwa enyorere finance bill kwa soma one by one kwa understand asota igweti kwa gukobori igonga twarode ngaba saimba understand the finance bill kikima na ende mba maite ngagiera abege koba affect igwaserit koria rero nimete location abantu mbabe bagwesoke se okorobekana kero kurigeria basabe round yeye mbabu ati tribe ende yonsi gosemba likurigeria nga bogesa kubonde barabono bwene batagete buna omo Kenya kolende ayo naro agenderete komurikerwa ase ensemeli yagali kolende mwanchu murigeria nonyeke tokandete kurigeria halia agendete kwane kigwa ase ense ya Kenya antorochenga asensemeli yoborende muwaziri oli woborende Kithure Kindiki nagendete korwege kurege tindi korwa gochia asa bantu bali bakorobekana anene nga abanyanyimbo gosinga mbara babakubwati ali chikwa keraberega kwane kyanga ensemeli ende nigo okonyaranga ebinte binge byabere bigo salika kerababere bakorege kuranga nero yababwati alichiko na endo uborendi mbochiko babugo tingwa ase okwenekia ense ya Kenya yaberege koba entorero kondo mwanchu murigeria keto sa sensemeli ya kabere ya studio toigwango nare yabereka kolekana. Katiba ya Kenya inakubalia mtu yoyote kufanya maandamano ya amani bila kujihami. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kwamba wakati mtu yeyote anafurahia haki hii ya kibinadamu ambayo iko katika katiba, ni lazima aheshimu haki za wale watu wengine ambao labda hawahusiki na mambo ambayo anafanya. Kwa hivyo katika wakati huu tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Uhuru wao wa kujieleza uko katika katiba. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo kupeleka matakwa yao katika ofisi ama mahali ambazo wangetaka kusikizwa. Lakini wanapofanya hivyo lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Wasidhulumu wananchi, wasidhulumu ama kuingilia kazi ya walinda usalama. Vile vile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza. Okay, mwanchu murigeria oino muwaziri w'oburendi bwaime Kithure Kindiki tinga kyaberega koenekeria ba Kenya oburendi bw'ekerengo keiguru anene chinga ki okorobekana korabe gokoenekigwa anene asaberega koenekia
Sasa beriga kubuli bali bakorobekana kwanikia nganko bwate balirichi komba bagusalia ebintu bya bakenya na nda banyanyimbo nigo barachikoba bakobekwa sinsemo elinde gotinya obulindi obokolne mwanchu muliyeleka tokwira na gwika asoro gongorwa busi anigo okorobekana kwabetego kwanekigwali tukoligoro chinga kim abakenya bagendeta korokia okoge chigwa ase bali babete bagwetia omswada bwechibesa bumwaka bwechiri bubere 2024 seritwere igore mero gongorwa busi nego ababwatani ababete bagwikirana asabisi iyo mu Women Rep County ya Kisii elinde koerera ebiriro byabo manchi muri eri atatu senseme ya kabiri studio toigwe nara yagenda korekana asenseme yo Chingaki abananchi bagenderete kugikeria omoswada gwechibese bwo mwaka kiri bubere 2024 egati y'abachumbe ni gobono bamachirigwe asogwa kekura yogo itaba omoswada uyo. Huyu jamaa anaitwa Ruto, hata tunasangaa ni kama ana kijana, ana mtoto bwana, ni kama ana mtoto, kwa sababu mtu wako na mtoto hawezi nyanyasa sisi namna hii. Hii finance bill inanyanyasa wewe, mama yako, nyanya yako, watoto wako na kila mtu mwenye anakuja kwa hii dunia. Yes, hiyo ni raha yako, si ndio? Umekubali finance bill? Sijakubali. Ritsukoria rero egati y'abasaini gobesokia na korobekana goikachia bisichio mu Women Rep Kisii Dori Saburi bakomomachia ase ogotaka ekura. Asa maretanga kujemi magisara itorega igaso komanyanga omongina twacha oreta dostana toto itwa motomoto bunge atwakirisha kuna n'abangina Nikuuliza hivi Donya, ulikuwa wapi? Yes, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Toko manyanga ya chiete gosenga yi. Bona akatwa mechando yabone ya torentere mechando sengenjo abana kinyaruka ngai bagoja ku spot sikatwa gutumia. Mutete mutumia. Chimature kukamaraje. Nyota osoka soro totebi ngai kware ngekere kure yari kwa kuye. Manyanga ikware manyanga. Akimanyete asa marita ngoro kumora omwanafunzi ase skuru ya Kisii National Polytechnic. Mimi ninajua tuachoreta baraiba tunae. Si kututesa. Jameni mnatutesa. Mama Donya ulikuwa wapi? Wewe ni mwanamke. Unasimama kabisa. You want to support this finance bill. Unatutesa jameni, unatutesa. Sisi ni wasichana wadogo. Wewe kama umefika menopause sisi bado tunanyesha. Tukisema tushike mimba, bado tutazana, tupate watoto diapers ndio tunakuandaa. Ulikuwa wapi? This financial bill is going to kill us. Chinga kiechio nigo babasabira abachumbe gwaka chikura n'ekisemi na kurwanerera oboene bwabo. Choose wisely. Mnatuangamiza sisi wananchi. Siandikwi kazi. Natoa wapi pesa nenda kununua padi? Padi zinapewa free. Sasa inatoa wapi pesa ninunue padi? Wanawake mngesimama uko mbele mtuongelele, lakini nyinyi ni wanawake mnatusaliti. Why? We don't support this financial bill and we don't support it. Komenta nayo ni gobaene kiari tukoria nkiomba chikorobekana erio kugikeria omoswado yuo. Tafadhali kesho tutoke kwa wingi. Ikuumize wacha ile inakuja, wacha itupate tukiwa huko nayo kesho. Tunakuja kesho na ubaya na tumekuja kuriasi hapa. This is the reality, Mr. President Ruto. It is going to be very worse tomorrow. Yes. Tomorrow we'll be here. Yes. Very tough. We are not going to tolerate nonsense. We can't be struggling this much about something that hata wewe mwenyewe unaweza control. We are coming tomorrow. Tomorrow.
kuripoteria egeta seni kiao na meye mokia Ndizi TV yetaria nengoro kwa Kamilas Ongeta. Bia kigima mwanche murigeria oyuno murikie itoba mangana mayakorwa ase county ya Kisii atinga kia betega ko murikera beno kurubikano kukwa betego kwene kegwa abuli tukole igoro ase aba saikora sorgongoro agusiba bete bakorokia okoge chigwa atinga kio mo women rep county ya Kisii atabeteka gwikira na ase bunge na boigo waka kura ya yakero babere bagosingiranga tobera samatuka mange tokomoranga neruri somo stadio bosuko ko bosio kwena na ebitamba byo bacene ko cia ase abanyaruka na inde mbaraba bakumanyanga ngagiateneine ngwanchiranale no muswado ibwe chibesa wose tali gwanchirana yona ngati ya maboli ali babere bakumubolekera koranga hagati y'abaswati abarabasaba babere bagukwanira anene chinsemo chichi bitambe byo bacenu nabagensemeri ya pambas ebingati y'ibintu biri byabere bikolenta okogechigwa sensemo y'abasaya kondo mwanchi murigereria abagwatani bekyama ya UDA nigo bagendete kwerubilia bwikano bosi bwobachori asabarwaniriri akura sorgongoro wagusi bagenderete wiyakira ekoko ase okoenyorera obubuyi mwanchi murigereria teto soya sensemeri ya kabere studio tuimanye yu agendete kokolekana one man one vote one man one job. Abarai bekyama kya UDA ase county ya Kisii nigo basangirekana gukwanira obochori bwekyama ekyo barakorekane bwangoiga. Kwanza kabisa hawa ambao tumekutana na wao hapa, tumekuwa na mkutano wa viongozi wa UDA ambao walitafuta kura 2022 na chama cha UDA, tena wanaenda kutafuta 2027. Nigo baunengia enchira obochori barakorekane ili banyore abarai abaya. Lakini la kubwa lile ambalo limetuleta hapa la kwanza la muhimu sana ni ya kwamba tumekuja kuangalia zile taratibu ambazo zitatumika katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 Ijumaa hii. Gukwana nabarikia mangana nigo basaba bari berigetie asekia maikyo wesokia na gwaka chikura. Kamoranje ritukoria chuma wikeye mosoka sobonge abantu bari mwerigete muna ba UDA bari mwarenge mwaski baraba na chama mwakere mochori viongozi beno kubazikere polling station. Ki polling station ichiko igorwa kuruchinza isato paka chinza kianda chamara kamoranje no mochori bwecha gore moikerane chisenta chinyinge nchibaise ko tapura up akini rende anchi tochore abaraya u akuja kurai kia mwepo otanagi safari ya finally abantu baminto gatuanchane tusikane tutuale unity aya nani gongo tebanga litukolia chuma nko sorakero omuntu ito nabakonya litukolia chuma libwata mangana amange amatanga nebinte bingi gaki bitu bito biko igo bisambili sambi na nusa 3 chikura chiachatu igo onde bwensi nabo nabasoroira mosoka so bonge moso ase bitu ogoeta mwake chikura gaki ekiama gito gya UDA nkebwa tu bagusi nekiama kere free kero omuntu tigachiche ake chikura erinde litukeri tonyora abarai bagochaka ko ojenge ejamire nigo baboria abaswati gwesokia kurwanira amabaga y'oborai eriyo na barabu babe ase oborai. Sofia Bodi ya Bugetauri Ward constituency. Ningependa kuwahimiza wamama wote mjitokeze kwa wingi ukapate kupiga kura, mpiganie viti kama wamama. Hii serikali yetu ya UDA imepea wamama jukumu, imewapea kipaumbele wamama wasimame kwa wingi wakuje kupigania viti zenye zimepeanwa kwa kila slot. From the grassroots tuko na nafasi za wanawake kupigania hizi viti. Mahali tuko na jenda, mwanaume anapigiwa kura na mwanamume pia anapewa kura. So serikali yetu ya UDA imepewa wamama jukumu wajitokeze kwa wingi tarehe 28 kupigiwe kura. Na wale wote wamesikia hii ujumbe nyumbani, mkuje tarehe 28 mpige kura ili tuweze kujenga chama yetu ya UDA hapa Kisii County. Kurende nigo basaba abarai korwa ase ebyama ao kwegwa oboene bwabo. Kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika jimbo hili ambayo hayatufurahishi. Na haya mambo yalianza na kudhalilisha viongozi MCAs
wa Kisii County Assembly. Hiyo mambo ikatoka hapo ikaingia kudhalilisha wale wanachama ama members wote wa chama. Member wa chama yeyote akishikwa akipelekwa hapa kotini, na sisi tunataka kuuliza serikali ya kwamba kama kuna injustices katika corridors of power, corridors of justice, sisi tunamuuliza Martha Koome akaweza kuangalia jambo hili, kwa sababu tunataka kila mwanadamu asua viongozi ama wananchi members wa UDA wapewe haki yao na wapewe justice kama wale wengine. Kuripoti ya Egetaseni Kiandizi TV, nkoro kwa Sam Miyenda. Yakima n'ababwatani b'ekyama gya UDA kinga kibagendeta kwerobelia bosi bwobochoreka tobe tokoranga abarayi bali babete bagochora wetera asekyame kyose bali babete bakoliya ebirogo asobochori b'umwaka bw'ikiri bubere 2022 mbabete bagwesoke nabo igokoboli abantu bali babere bakwelike koba asekyame kyo wesokya asobonge nabo igogochora abarayi babo kolinde bago babere bakomochia obokorelia se county ya Kisii anena se aba MCM ababete bagochora gwetera ekyama gya UDA babere bagotigwa isiko sensemeli ya magenda konde gusikabusio sensemende munenchera yemo yogotinya okerengo kyobochenu nigo abamenyi kora sensemeli ya Kiogoro babete bagwesokya anekorwa gwikirana ase ABC yomo MCA we wadio yo babete bakobwatira nyagitari ya Bosongo asomorobelio bokoena na obolingolia na boigo obogwenia abwa bosani go babete bagwesokya asobonge chingaki omo MCA we wodi ya Kiogoro Walter Muchache abete gakogokera egetambo kerekyo na boigo koene kyabuna abamenyi benseme yo babere bakonyora obokorelia sensemo yo bochenu asinchira yo bwango. Tubuate camp ya medical camp yiga igego kuna chisemo ya Kiogoro ward mana abantu baito abandi bakuriyotamba bakuriyotaro bakurubasi asenge njiyo gocha baligereribwe balingoribwe ondo bwato boroire buru mugaro yatamanyeti ai wa mariogo aenda chikona kuno ekiagara tuabeke medical camp yiga no kuligereringa abantu baito babere bakurwara abandi babere bagusira asobwa igo tutagete nganyasaye atara yo muntu yotuteme ko mukonya asoko manyonga ukugwari gukwarange ai wa mariogo anyu egera bwenda asenge nchoka ndogwanya muntu ko tomana kubanga abantu byatulije basanga n'abana siasa tumurire sandu nchege tubone kina buri kondo mu musanga ngo akiagara kina arangaringa ndate medical camp ande ndinkorete chinde erinde abantu baito ari yererwe n'abakira sobongo muroche bapimba marere pero rero ko sukari bipinde amaiso cancer amaino iberera kana na marwira ndonsi y'umubiri malaria onse banitano baraba bakurigirye mabira anektaria na babosongo medical center ko kwano tena barabo ekagaranga banka bacha egere bakonya abantu go ase timu yane ko Walter Care na muruta mwana barabe cyanga jini na abantu bande bekenyoro na abantu be ward ones no barase ngichuku bwate na corona kya abantu baito bakurigirye agokira mono uchesa abantu baito bakigo ward ase ngichu mwacha sobonge na banyaktari babekire Yakigimo manche murigelia oyunomo MCA korwa ase wodelia ya Kiogoro Walter Muchache bakubwaterana nenyagitari ya Bosongo asoko ena kyabuna abamenye be wode yo babere bakonyora obulingolia na boigo obogwenia abwabo sasa berega kogokero gwesokya kwa bamenye benseme yulinde kokolerwa obulingolia na boigo kwene kyanga babere bakonyora obokoreri borobu yake gima kondo mwanchi murigelia wekirabo ngatogosoa ase omutimo mukeigo tokwirana ntobe tokumurikira amagazeti elitukulia rero keronda bengo gwetera se gazeti ya Daily Nation na baigo The Standard. Ndizi TV.
Obusu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ota Studios. Ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere. Imbe ya Ndizi TV. Chisegi. Omoroge. Esisano. Bakora mabaka mamu kwetu. Tupata musiki. Naenda mambi ye mnatoko baka mambiga. Tigandoro kenanga nanje kenanga mondo ke gwetansa igandoro senga bare moyo. Obwanchani. Umenya Omwando. Umetenye metale yansi tine igana yo nyera to mukungu wacheta kare. Nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa. Chinsebere nenusu chabutuko. Nombe tuko mumizanki kibona. Omwando. Mechi maboru. Asegati yaito ntubwata abantu bali noborema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisibwa asubugima bwokera lituko inyura oborema igorobore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwoborema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali noborema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Oboremi nobonda n'umuruburyo bwogwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi netsiro nabeire ngo gotaria imeyaliro bali agusi tomera nabaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwoboremi nobonda oyogotera botambiri tukolia tumaine ense monenu sugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomore mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingikero shomugusi Nyangu ni ngenda dingo ko Nako ritme kora nyore ngabi
oretera abantu baino simanya gitinge twabeta wanjire elio nanjire kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekineki ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyina n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya batina baguboreva engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo cia Mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko rya Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu cia Mugoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire guyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagutire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike emyaka 5 omutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu rituko rya Ijuma chinsa ibere cia butuko no mwiroroye rituko rya Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu cia Mugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na boigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yaho yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'umugusi omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyo gwechiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase
barabara ikurwa Kisii kugenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandoro kenanga nanga kenanga monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye metale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Wiyake gima umwanchi umurigeri yango kwaligania asentunda ya kabere chinga kitoganta gusanga ime umurubele wensa kia bono mambia asentunde yega ngumurikere nsemo ya magazeti kondo mwanchi umurigeri yanga nchirengwete ase gazeti ni ya Daily Nation page ni ntangani kero umurikibwe gazeti amurikere tenga kibono mwaziri bobarendi boime kidhore kindiki abeyirega kurwa amachiko amaya asibali barabe bakorobe kana waigo asensemeri yomurai wense Dr. William Ruto nigo aberiga kurigia chinchira chinde ase ogosonsore mechande yegendeta kwanekigwa asense ya Kenya anene kero ndochenga murai wense niga aberiga kubwatira nigwa ne team yaye ase okweneke na babeire bakurigia chinchira ekyo cyabere chikwaneke nga Wese gusonsoro muchando yobeteka kwanekya nga abange babeire bakorobekana ase kurende amurikirete nga kyarabe kagwikirania budget yaye no nyamagega yensemeriye bango ogotuguterwale asokwenekya nga eserekali yabereke gwikirania obokoreri bwaye entegetangania umurikibe gazeti yo amurikirete na sensemeri yokwenekya nga mbachiko babago kabesa kibesa kinyinge korwa asensemeri osikora stinse chichisko erinda kwanekya nga babere bagwikirania amaganyo ye budget boiga sensemende ase okumurikira nga igoro yo comment kana kwebango nigo yarokanire nga nigo murai wensara chikobaga koimukia egetambukiro egyokorusya gati yechibango boigo asensemende nigo yaberega kwanekya nga nabago kiania budget
ase nsemeri kigancha gya serikali kiene kirengana babako kora monchirira sensemeri finance bill kwane kyanga babeire bago kyania budget sensemende ni go Kenya kwanza yaberege kuboligwa kwane kyanga nguruse bare bill yororo na boigo go chaka buya aina ramurikeire go senengane irubolito ase gazeti ya Daily Nation page nentangani boigo kero kumurikira ase page y'intangani ne murikerite ngaki aboroki wabanene bechi skuru ababete bagukirana asege ikaro kemerongo na isano na ibere asege ikaro ya Kenya School Secondary School Heads Association kesha babwatege ikaro kya bena sensemeri ya Mombasa ase hall ya Sheikh Khalifa bin Zayed singa kibagendeta kumurikira emichando egendete koene kigwa sensemeri yecheskoro askolenda borokia baba nene babere bakubolia ewizara yechisemi koene kyanga aborokigwa balia ba grade 8 na boigo grade 9 ngoso abare sensemeri yeskuru ye secondary achinga kibabere bakoene kyanga niko babwenete ko bagana junior secondary school kurwa sensemeri ye primary na boigo sensemeri ye secondary bako bagana ebirasi bio nkaro kuriya bwa page y'intangani ne murikerete nga kibono monachio monene webina madakome na kibona beirega kubeka amachiko amaya hekero ekegambero kyabete age kuigurwa ase ntondende ene chinga kibari kuigura ekegambero ya makadara ikyo kyabete kegusiekwa asegeka yechigwiki ibere kubwatikana no weitwa komunachebina Monica Kivuti Oiga se page yo entangani ne murikerete nga kibona babunge baganire chinyagitari gose committee y'ababunge yaganire chinyagitari isato akorwa chi license cyabo kubwatekana nga emichando yaberega koene kigwa sensemeri obokurume weche billion chinyinge sensemeri ya NHIF Oiga se page yo entangani ne murikerete nga kya sensemeri yebango ase endemero ase mechi agose chi town engikeirere abakenya kogechigwa nebange yoboga se page y'intangani ne murikerete nga ki eshoeri ya Churchill bono ya chirene ndumene ne kegima ase getaseni kya NTV koskaba sio wika sepeja ne ya kabere boigo ndige murikerete esho ya Churchill ya bereke gocha nendumenene kere murikerete nga kire tukore igoroba bete bakoye launch boya elinde koene kyanga koikerane bari amaganyo ayabarigereria Boiga se page ya kabere ne murikerete nga kibano musibati oyomo arachikoba aga koirania chibesa gochia ase oyo kabero mwanchioye chichire che milioni 15 nemo magega yogotigana ekero muri kibigazeti ya murikerete nga nigo musibati oyoro mu Kenya atemete koira ebintu biri oyo kabero mwanchioye oyo korkora sensemo ya Germany ababete bagotwara nere asikulinda murikerete nigo babete bakumira na emyaka mingi yetete asekorende musibati oyo anyomere gochia ase omugaka eyo yose yolenge advisor yabo asensemeri ya finance kere kigambiro kyabetege koene kyanga nonyambagega yogokora obwanchani obu teribu ya musibati oyo kobaga koira enibeyo ekyo kyairete nga barabokona cha ekina ekegeranga nigo babete bakobera asegeka kimyaka 5 n'etatu ekikyabeirete kigambere kona chekina nga nigo musibati oyo abonete koirania ebinte bibyansi gochia ase oyo kabeire omwanchoye ekatogosika sio goika ase peja ne ya gatatu ne murikerete ekina ke babwateranite ababwatania bagokora ase ABC yomonene bwaba wazili Musalia Mudavadi ase
Mr. Salim Swale Abdalla na abandi batano bagendete gutangwa asigetaseni ky'abanyanyimbo ya Capitol Hill kubwatikana na mamocho y'ubunereria ayo ababwateraniye asikolinde muri kibegazeti yo amurikerete ngani go babeta bakobiko byara litkorya Jumapili asekorinde litkorya rero abarachikoba bakumanyanga bachikoba bakogendera gutangwa asigika ky'amatuko 18 agose mbachikoba bakoigorerwa Baiga CPG ya gatatu nemurekerete na kibono omo sister Luciana Lagonegro na kibono abete ngaki uyobere kakoba asobokoreri asigika kimyaka 50 ni 5 ni bere asiga silia ye kanisa ngakibono abete kago tugutwa kerumo yegobete koko korekana wolit kolegoro na boigo koene kyanga babere bakomwa esiko yaye yomwelyo muri kibegazeti yo nigo amurikerete ndi abete kaguchaka obokoreri bwaye ase kanisa anene ase abeira sumu stadium tu kora emerobelyo yo koene kyanga Pope Francis obeire gagwikirana asense ya Kenya anigo yene kiringani gabete kagusira kabwate myaka 53 nebere manchumuri gotaka kumanyia o mogano ye ngaya chakirto bokoreri bwaye goika ogwesira kwaye nyorere gazeti ya Daily Nation page ne ya gatatu togoskabosio goika ase page ne ya kane nigo emurikerete nga kibono ensemere iyo muraibwense na kibono agendrete kurigia chinchira echarabe gakoenyorera obobui na boigo asensemende konyoro obobui korwa asibali bakwamereria finance bill yo mwaka oyiga ekero muri kibegazeti ya murikerete nga nigo bono ruto abere gakorigia chinchera chinya chokoene kyanga ngwikirania ramaganio ye budget yaye agose budget iyo ere chitrilioni 3.9 na boiga sensemende ngwikirania re amaganio yaba Kenya abo barokani koga echuane finance bill na boigo bagendete kurobekana nekero yabere korokana nga gati ebintu biri serikali rabege kumuki gitambukiro ngamona ogokeania budget yo asebarochenga mbago chikogendera komenta ebango na boigo asensemende bayenekirenga already Kenya nigo egendrete gukinya ebango abakenya babeire overtaxed na ende nigo babeire bagutwara amadeni amange korwase chense chiri chesko ekiraberige korokana nga chinchira chinyinge chiri umuraibwe nsara chikobaga kurigia elinde koenekya nga nkoigungo twararo koigwana asensemeri ya serikali na abakenya no koenekya bono ebintu mbirora bwenete kurusia sensemeri yebango nabo igo koenekya nga ngokianiale budget ekero kurigereria nga umuwaziri asensemeri kiganja ya serikali Professor Njuguna Ndung'u anigo aberega kuroba semya nga oseni gabere gakuruge kurugocha ase ababunge nganigo serikali ya Kenya era chigosiria chibilioni chimibere onye asensemeri babere bagokora amendments ase finance bill ya bete igekobekwa kerabere gakumurikira nga onye meroberi babere bakobeka atego chikobwatigwa ase ogosangereria chibeso ego ensemeri finance bill yo mwaka wechivere emerongibere na inyonye tego chigwetigwa n'ababunge nigo erachikobage korenta obokongo gose nigo barachikoba bakonyora a deficit ya 200 billion eyo erachikobage konyora obokongo asense ya Kenya agochikwenyorera chibese icho boigo ase page ya gatano negendete kumurikira amangana arengete finance bill na ndengaki ababunge abagenderete kumukoyeamereria kerwa murikirite omubungo mochore John Mbadi oyo gendete koenekya nga asensemeri yebitamba byobochenu
nabo igo asensemeri y'echidaipas nigo erachiko bage koenekia nga abakenya babire baguchandika ekiagera nga ebyongati y'ebintu biri baganitie ase obutumiki bwakera ritko baigomba mulikirete chisekta echichira chikoba chikoba affected anene ase sekta y'echisemi eyo eganetie che billion chinyinge asogwikirania magani abo keronga kiombekeriye kuri kaboro kya Teacher Service Commission agera chikoba kego siria che bilioni 13.9 ase okoenekia nga babeire bagokora umuchando gose bagosonsora umuchando iyo berego koenekigwa agati yaborkigwa ba junior secondary school nabo igo ekiombekyo gya TSM igo eyongati y'emichandelie gendete kumulikerwa ase korende bamulikerete nga nigo baringete gokinya ensemeri ya import declaration fee korwa sekerengo ya 2.5 ogoika ase ensemeri yekerengo ya 3.5 oiga sensemende kero committee agosa sensemeri ya road maintenance levy nigo yabetekego kinya ensemeri ye petrol shiringi kianda ese yabetekego kina kora shiringi 15 na isotogo ika shiringi 22 ayongati yali agendete kumulikerwa ase finance bill yo mwaka w'ikiri 2024 ase page yo ya 5 egazeti ni ya Daily Nation. Mancho murigereria kertogo skagoika ase epeja ne ya 5 na limo na kibona sensemeli ya gwatanikorwa ase ebyama abyage siasa ngakibagendete kubolia serikali koenekia nga mbali gotumika chinkuru chinyinge ase abasae abo bagendete korobekana sokwamereria abakoreri bwe serikali anene chinga kibabere bakubagania ogotuguterale chi tax proposal ose bango chiri chabere chiko boligwa kubekwa anene kera bagendete koenekia nga nigo abakenya bagendete gwetera amakongo ekero boigo babere bakumulikira nga abanyanyimbo bali babere bakororokana gutumika chinguru chinyinge erinde gwatana na abasae bali babete bakorubikana ewiki ya eta nigo baganitie koimokerigwa egetambukero ayansi nigo alikora gwa no murai Pensemeri ya National Liberation Party Augustine Muli oyobete kagukwanira abalike bamangana igoro ye finance bill nabo igokorobekana ngaki abasaye babwatali baga yokokora okorobekana ko molembe batali guturubanirwa n'abanyanyimbo bayigo team diaspora saba Kenya bali bale yasichinse chicha diaspora nabarabona kibabere bakoenekya ngali tkulero ngo esoki bale ase okorobekana elinde koenekya ngam Eliogiri abonko igwekanalire ase okwamereria finance bill yo mwaka w'ikiri 2024 ekero litkuria Jumapili oyo kabeire omurwanireri bwe ekirogo ky'oburayi bwense wetrase kya Magia Roots Party George Wajakoya abete gakora bene okorobikana sensemeri ya Dallas Texas ime ya United States ekero yabirige kwenekya nga mbagendete akwenekya nga babeire bagosira genzi ase okwenekya buna ngorobekana bare asensemeri ya abakenya bali bamenyete asensemeri ya Washington DC na barabo mbabete bakorobekana ritko ya Jumapili asensemeri ya Kenyan Embassy abigo ase ensemeri ya UK ritko ya rero mbachiko babakumira na asensemeri ya Hanley Park gochaka chinsa isano ne mocha baso erinde koenekya nga bonsi baumiranira sensemeri ya Dallas erinde ko umirana sensemeri eholi ya Dallas City erinde koenekya nga ekerero kyaba Kenya ngoyiwekana kera n'abakenya bari ba team diaspora bagendete koenekya nga ngobwate sibare abakenya bamwabo ekero kurigereria sensemo inde page ni ya 5 na 2 Mwaziri w'oburendi bw'eme Kithure Kindiki nabayigo mulike butambe ase wizare yo Raymond Omolo nigo babiri bagwesoke bene nabayigo kurwa amachiko amaya elinde koenekya nga bali bakorobekana
ngogendera bari no korobekana kwabo asikorende babeire bakoegwa egekure getindi chinga kibara chikoba bakogenda mincha yogosalia omulembe asense ya Kenya kero akindi kyaberega kwanike ngamba ligo chikogania abantu bari bakorobekana babe bagosalia ebintu either korwa sense mo echikampuni cy'abantu nyene gose ebintu by'abantu nyene gose ebintu bya serikali nigo baganitie ko gwatali chiko anene gutaikerana ase chinse mochiri akonyaranga chibekiro bulendi bwekerengo keirose chitariko anchira abantu babe bagochi access naboigo babere bakurige kuro asense meli yowesana nigatino gosalia ebintu biri bigotumika ase chipara chensemeri ye railways gose chireli ekere beriga kwa nikiwanga samatuka mange akorobikana kwa beriga kwa nikiwa konyaranga nsemeri ya State House nabaigo chipara chinyinge okonyoranga echiko saligwa nabasai asikorende kere yaberege kwa nekigwa ngabasai babere abo babeta bagusira ubugima bwabo chinga kichokorobekana ewikeli ya eta Mr. Rex Masai anigo abeteka gusira ubugima bwaye kubwatikana nga no gusiria amanyinga mange sino gwitira amanyinga mange nabaigo asensemende Evans Keratu nigo asireti obugima bwaye kubwatikana n'ekingoma bete kagotigerwa magega yokoruterwa etiaga sasikorende mwaziri kindi kyaberega kwa nekyanga babwate ko bwati alichi kogosembaire lichi kolyabo ose okuno gochika kwabo gosemba bwate right yokorobekana asikorende babwenete gotigara korobekana gosekera chinga kisire chibakorobekana babwenete kwenekya omulembe batabwate sila ende yonsi aina aramulikire asensemeri ye gazeti ya Daily Nation page ne ya gatano na kabere boiga page ya gatano na kabere ne mulikirtenga kim ensemeri ya bakenya ngakibagendete kulero bwene bwabo anena sensemeri yendemero ekero baganite kumanyanga ninge ko yere serikali yimukire getambukiro kubeka ebango arakabere ase abantu bali babwate chindemero ekero mulikibigazeti ya mulikirtenga niga bakenya bange bagendeta korokyo kogechigwa mono ekere serikali yabereye gukuna endemereyo ase ebileyo baganirie ebe egekorusigwa nchumuligeria aina aramulikire ase gazeti ne ya Daily Nation page yo korendekyo rataka kwemanya amange nabakwenyorera egazeti yo asome asowe mekonde wekerabu nongosoa ase umutima komokego atusiumie ase chiduka tokwira na ntobe tokumulikira egazeti ya The Standard. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Chombe chiboli hani cyatwarira amageja nda nteme ko kisibika kabisa kageteboli kisibyo sibya engombe imanya ko banga tirikoreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitigale tata atali angana ngo sibya njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango korai kabire yiga basi nchisivye misati tichibu ati tichikatara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikari kwanya kuigwa no kyamo ana kemunkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musani na gantebya manya iga esabuni neye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko
eduke yego ku Enokem Agrofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche ngi yaga iga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kiekare enter ndebwe kainde bono chiana chiri gaiga ne pete na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amariogo yechingoko no ndagera wataba chindagere chichingoko no chire chindagere chichiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagire ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi seloka yawo tiango nyoliga neligo liyabo talirigo liryo kwaboi neligo lirigo kwano mubuko omugaga misati na maene abusi wataba no Enokem Agrofet tinkoliye barieteri ayenda iga Enokem Agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoliye bona konko ende ndora munna malisera buli oli mugondo ende motebi ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na boku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakiro rusagi rwaborondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo na boku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Nosocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asifuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bomonyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga ligaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Oyolinga aigabuigo niko bako kinyo mwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya asibirengo ao y'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa matatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye mukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kiceri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange
batarire ime y'urugongurugusi asebali ime y'umuchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Enyagitali ya Bosongo Medical Center kubwatana na Amuna Bethel Mose nigo bararubu linkoli bwabosa yani free medical camp asitinsemo aobune kubwatia etariki ya moyo mutinyo yiga ugatano na kabire umwako yiga mbatoka secireri ya Nyakoe kitariki ibere cy'umutinyo ugatano na kabire umwako yiga mbatoka sinsamo kiri cya Kanunda Utility Buying Center na kitariki ne cy'umutinyo yiga ugatano na kabire mbatoka sinsamo kiri cya Musocho Nyamondo Primary nigo bara linkoli amarira kubwatia urire bwe sukari buriya bwa pressure mbarubo bakore buriya bwa body mass index kunyara ko bagakoma Munyagitali yani free consultation mbali ngoli mubiri umugima yani full body check-up mbali ngoli amaiso na bwigo mbarwe amariogo abusa egatiyo bokorera ibonde ubunge tebyo musani tebyo musani toche tulingoliwe ilikorende bujamasi w'imibiri yaito mwensi mwaligaririwe no mwana w'icanga cya mitumba kireki abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone ganto introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo ja Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gutaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibabonete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells ababwatani be kambuni ya Agritech Expo and Trade Fair nigo bako barigani bene ase amorokerero abo yarabeka gokorekana kitariki 2025 cy'umutinyo gatano narimo omwako yega asensemeri ya Nyosia Farm imeye University ya Kisii gati y'ababwatani abara bagwikirana asensemeyo ngamona Bayers Unga Farm Care Limited Agrisidico Trigger Chemicals Koteva Agri-Science, Green Life Crop Protection, AG Revive African Limited, Murphy Chemicals, ACK Show Kisii Branch, Nyamira North Women Circle, Sifa Farms, Shant Delikakis, Negati y'ababwatani abange. Mwensi mwariganirigwe asimo kuboligwa mwenyorere amabagaino elinde mobe mobwikirana ase amorokereri ayo. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Julia Kigimo Mwancho Murigeria nendengo kwarigania chinga kitogendete kumurikira amagazeti keronda vengo gwetia gwitire gazeti ya The Standard. Kondo Mwancho Murigeria nkomanyigwanga abagani baito babere bagwikirana ase studio kerturabe togosanga nere Sheila Kerubo yore executive director kurase kyombekelikia Young Solidarity Foundation nabayigonto betogosanga nere Thelma Tango oyore health advocate kurwa ase kyombekyo gia Young Solidarity Foundation igese kekere bose Mwancho Murigeria ntochiko bato kumirana nabarabo elinde tobetogosanga amange kubwatikana na mangana arengete muchando woke bongo kulinde Mwancho Murigeria nganchire nso ase gazeti ya The Standard page nentangani Ekero muri kiwe gazeti amorekerete na kyomo waziri bobarende boimeke dore kindiki aberega kuruge kurugo cya sabasaye abarachiko babakwimukerigwa egetambukero cinga kibarabe bagokora okorobekana gwetania cinsa 12 nenusu cya marogoba naboigo babakwimukerigwa egetambukero asibarabe bagwikirana cinse mochiria asitakeiri gwikirana sekolende nigo abasaye barabe bagweso kia asokwa merelia finance bill itkoria rero achingaki rikibe gazeti ya moliketenga nigo omorai wense rokanete gotwara ebirengerelio kubwatikana no korobekana ukoboigo ase page yentangani ne morikerete nga kibono ase etimu entangani yaberege kwerobelia elinda koenekya nga abanyanyimbo ngwikirana bali asensemeri ya hiti ekirumora ibwensa betega kumerana nabarabo aboli tkolie igorome mucho Nairobi atega kumerana n'abanyanyimbo chimenye elinde gokwanira nga kibarachiko bagosoka kurwa sense ya Kenya kogenda enseme ya Haiti boigo epeje entangani ne murikerete nga kibono abo bisakorwa ase abisi yo monene wa waziri Musalia Mudavadi anene ase omoriki ubwa mangana yobo erania Salim Swale n'abandi batano ngakibono babere bakubwateranirwa n'amamocho yogokora obunereria anene ababwatani kurwa se chinse chichisko abumanyikanite gose foreigners ase 5,5 ase obwagachi bwebiti by'ekigosori Hoskabasio Mwancho Murigeria oika ase page ya kabere anigo emulikereta mangana arengete Salim Swale uyore mo director sensemeri ya communication service yo mo prime cabinet Musalia Mudavadi na kibabete bagwikiwa bosibwe kigambero ase ensemeri ya Milimani elinde gosomerwa amamocho alia ababwateraniti asekondo muri kibegazeti ya mulikeretenga nigo bagenderete gotangwa ase egetaseni ky'abanyanyimbo chingaki abo bisakora sensemeri ya DCI bagendeta gukora obutuki obo barenge kunereria abantu korwa ase chinse chisesco ase okwagacha chi stadium ibere echo chirabe chikwaligania chigosori chiri cha AFCON 2027 akerba igo muri kibegazeti yo amuriketenga nigo chiskuru chabere chiko betererwa kogenda umutimoko omapema magega yokorobekana korokana koene kigwa ase aborke babete bako orokia obwoba gochikobwateranirwa nokorobekana ase chiskuru echo ekikeirerete barabokoena na omotimoko okendabu abiga ase page yone muri kitenga cyaboroke banene be chiskuru babiri bagwikirana ase county ya Mombasa elinde koerera emechando bagwetera ase chiskuru cyabo anene nga kibarabe bagosonsora emechande yo anene kero muri kibigazeti ya muri kitenga gati yabiri babiri bakumurikira ngamona omochando bwaborokia ase chiskuru keronga omokonyi bumurayi bwensara bekago ikirana elinde koigora bene egeikale kyolitko lyalero wiga sensemeri ya clinical officers nigo babere bagweso kena boigo kwenekenga nigo barachikoba bagokora okorobekana asensemeria yokulera oboene bwabo anene chinga kibara chikoba bakobwatesia abantu bande ndako enekyanga
ngwesoke bari ase okoena na obogwenia chinga kichiokorobekana anenekero barokanire ng'ani go abande basiritie obuguma bwabo chinga kichiokorera obwene bwabo ase batabete bakonyora amangana alengete obocheni gose medical care ekero banekire ng'a asensemo ya Eldoret ni go barabe bagwesoke nabo gokonekia ng'a bali bakorobekana mbachiko bakonyora bibintu biri bitakeire Waigo asensemeli yababunge nigo yaberige korokana nga babiri bakoegwa pressure asokonekyanga nkweyelia bali ensemeli iyo musada bwechibesa ekere yaberige korokana nga abasaya bangi kurwa sensemeli ya Genzi nigo barokiri gutaisanika kwabo kubwatikana ne finance bilio mwaka bwechibubere 2024 ekyo kirere kubasuguma gocha ase ababunge babo kwenekyanga ngotegera bale ekerero kyaba Kenya aboigo akarongo skabusyo goika ase page ende manchi murigereri aboigo nigegenda kumulikera Genzi eyo yegenda koenekyanga mbairo beritie boikiranu ase litkoli yarero koenekyanga ngokirana bale ase ebunge enene linde kuamiriria omswada wechibesa ase berige korokana nga chiposta chinyinge babere bakorosya nigo babere bakosa bakira omonto abekagwesoke litkoli yarero naboigo babwatesia linde koenekyanga nkolera bale oboene bwabo ekira berige korokana nga nigo babere bakoro boene bwabo kubwatikana ne finance bileyo eseba nekirenga goika eserikali ebeke gokora amaunchirilio manchi muriga goikera ase page yo nongo ikera omoelio bokumurikira magazeti elitukulia rero kulendete atoso sensemeli ya kabere ye studio tosio mechiduka tokoira na asege kekekero bosio ntobe togosanga nabageni belitukulia rero Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezeze vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio iyo egasoka amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asiba kwa tuti kamera chingia echo chigosoke chibiche chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongolia gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiyokishi Karibu E-Generation E-Generation Studio aiga utapenda Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere Imbea Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Bakora mpaka mamu kwetu tunataka muziki naenda mambiga mambi yeyo mnatoka mpaka mambiga
tigandore kenanga nanga kenanga monto ke gwetansa igandoro sengo bare moyo Omwanchani Omwando Umetenye mechale yao sipile igana yonyera kuto mukunyu wacheta kare Nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando mechi maboru kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks, mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwete chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chebosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko gorwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chebosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa chine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako gwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo chobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo totwara bwoba bunde bwense ekara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0